Tina um, sopi u le nao, tuni a hiche, tu ana ngai a ana ve ho jouse nabonchauvin, Christ Center Family a konin kahin lemcheh kit uvin ahi. Tuni nikho a hi, kigel neo hih in, Pathen in namangcha nom e. Kigel neo hih in, Pathen in namangcha nom e ti topic mangcha a hi phat chomcha in kihoulim khom kit diu kanom in ahi. Adeh in tulai, i vet na ahile, Satan in aha man pen le aha jah pen chu kigelsetna, mihem kigelsetna le kigel neona le mi toh ki compare na, hiche lhepna hi ahi pen in ahi. Insunga jong, na ucha lah a jong, amimo pen jong nahi maithei. Ahilouleh, amimo pen a jong nakigel maithei. Lekha themmo pen jong nahi maithei. Ahilou ahile, naloi napai lah a jong, a smart lou pen, alhinglel pen, alhasam pen jong nahi maithei. Ahile houbung sunga jong, naloinu naphah jou lou jong hi maithei. School lama jong, college lama jong, ipi lampi hijongle natoh nathamna a jong. Ahile mite vetset le, mite musit le, mite nuisat jong nahi maithei. Miten asinmo jingjing jong ihi maithei. Ihi maithei ahi. Miten angol bol jing jong ihi maithei ahi. Ahinla, hiche ho jeh chun kigel neo hih in, ajeh chu Pathen in, First Corinth lama hitin aseijin ahi. First Corinth bung 1, chang 28 a hitin aseijin ahi. Ahivangin Pathen in michingtah miho chu jachatsahna dinga vannoi leiset a angolte ho alhen a, ati. Angolte ho, miching ho jachatsahna dinga angolte ho alhen a, ahat apao ho jachatsahna dinga vannoija ahatmote ho alhen ahi. Aloupi dan dan chu Pathen in miching ho jachatsahna dinga mimol ho alhen ji a, mihat ho sujumsona dinga ahatmo alhasam ho alhen ji ahi ti sumil hih in. Kigel neo hih in, mi lah a lhasam pen kahi, ahilouleh amimo pen kahi, mi nuisat pen kahi tin kigel neo hih in. Pathen in nanu naobu sunga, kanu naobu sunga, ilim le imel u hi, ama melpu ahin sem ni uva patsa chu, nanga ding le keia dinga tohdoh ding plan le purpose tamtah toh eihin sem thau ahi jeh in, kigel neo pou hite. Ti hi, amasapen a iseidoh nom u ahin ahi. Adeh in Second King, Lengte nina bung 6 le bung 7 lam ivet na ahile, hiche lai a background chu ipi ham, itobang ham iti a ahile, amasan jong kana seitan, Israel mite Samaria khopi chu Ahab chapa Jehoram lengchan laija Ben-hadad kitipa Syria lengpa in ahung um kimvel a, ahapta, ahapta alhah la, ana um jeh a chu kel lhah a, Israel mite lah a chu neh le chah ding jong um talou. Ahilouleh ipi ham kel lhah a, mi jouse hi kel a thi dinga, kinepna nei talouva, kinepna beithat a hinkho ana man lai tah u phat ahin ahi. Hiche bung teni sunga ivet na ahile, character, mi hi character nga akimu in. Hiche nga ho chungchang chu tuni a hi phat chomcha ina kihoulim khom diu ahin ahi. Amasapen a character kimu chu ahile, numei ni, lengpa koma hung kisomdoh hon a, numeinu in, numei khat nu in, O lengpa, hiche nu hin jani chun nachapa kitha hitin ne hitin, ineh chai phat le jing le kei chapa nena hite atin, kei chapa kakitha hon a kaneh chai hon phat in, tunin ama chapa kitha ding anom pon akisel mang tai atin. Hichan geiya chu kel lhah chu ahahsat behseh jeh a, neh le chah ahah val behseh jeh a chu, minu te hon option dang hol talouva, option dang jong um thei talouva, achate jeng jong ana kitha hiche numei teni akimun ahi. Anina hin, lengpa, Israel lengpa King Jehoram kitipa hi akimun. Ama in hiche numei teni thusei chu ajah phat in alung ahang behseh jingin, Elisha kitipa hi tunia athi lou le koi thi ding ham tin, ama in hitin ana seijin ahi. Bung 6 chang 33 lung a hitin asei in ahi. Hiche gentheina hi, hiche gentheina hi Pakai jah a kon ahin. Hijeh a chu keima ipi dinga Pathen a kakinepnep nalai ding ham? Ipi dinga Pathen a kakingai ngai nalai ding ham atin ahi. Hitobang hahsatna, gentheina, amite alengchanna noiya amite jousen kel athoh a, thi dinga aum laitah a lengpa in Pathen tahsan a, Pathen koma tao tah sanga, Pathen tahsan lalna le Pathen chunga lunghanna ana neipa lengpa ahi kit in ahi. Athumna hin Elisha themgaopa akimun, hiche Elisha themgaopa hi, hitobang gentheina, boina, kilhah laiya jong Pathen toh kilhakang louva lam ana jot jing ahi jeh a chu, Pathen in ahin houpi a, Israel mite kihuhdohna dinga chu thupeh ana neija, thu ahin hetsah ahi e. Jing teng le, tu phat le hin, neh le chah ning jeng junga, khopi sunga Israel te lah a kijoh ding ahi, tin ana seijin, Pathen in ana houpi pa, Pathen themgaopa ahin ahi. Alina hin, sepai ja lamkaipa, lengpa right hand a pang, ahatna hat, amina minthang, mite hon agin le ajat a, mite hon sangtah a avetpa ahin e. Ahinla hiche sepai ja lamkaipa hi Elisha koma ahunga, Elisha in jing nikho teng le neh le chah ning jeng jong um ding ahi ati laitah a ipi ana sei em? Ama hin Pathen jeng a ama jong hung kumlha a, bangkot ahon doh a, neh le chah ahin sunlhah ding hijongle, hitobang chu soh thei ding hinam, soh thei ponte tia Pathen ana tahsan lalpa ahin ahi. Hiti jeh a chu Elisha in, namit a namu ding, neh vang naneh khah lou ding ahi, tia ana seipa sepai ja lamkaipa ahin ahi. Angana hin, miphah li ho, four lepers. Miphah li ho akimun ahi. Miphah li ho hi, hichea achung langa ihin sei ho, numei teni ahin, lengpa ahin, sepai ja lamkaipa Elisha in athusah a chu, Elisha koma gaova Pathen in ahin hetsah chu, asuhbulhit dinga chu, sepai ja lamkaipa jong pang le kilom ahi na, mihem mit vet dinga chu, lengpa jong pang le kilom ahi, midang jong Pathen in mangcha le kilom ahi. Ahivangin, min imacha amu lou, khopi sunga jong cheng thei lou, khopi pam, khopi sunga pat a kinodoh, min amusit, min akidah, min anoise, min imacha amu lou hiche miphah li ho chu Pathen in Israel mite huhdoh dinga ana manchah chu aloupina lom lom in ahi. Hiche miphah li ho hi, amaho jong chu kigel seu hen lang, kigel neo hen lang, mo toto hen lang, thip bep bep um ule, Pathen in amanchah thei lou diu ahi e. Ahinla amahon ipi asei uvam? Eiho hi, hilai itou jongle, imo um jongle, ithi thotho diu ahi. Khopi sunga lut jongle hen kila ithi thotho diu ahi. Hiche jeh hin mo toto pou hite, hung uvo kipatdoh u hitin, igalte ho koma che tau hite, igalte ho koma che u hitin, amaho koma iche uva, amahon eilungset le eihing hoi uva neh le chah eipeh diu, amahon eithao jongle eithao hitante, ithao jongle ithi diu himai tante, tin akipatdoh tauvin ahi. Amo toto pouve, akigel se pouve, akigel neo pouve. Amaho hi khopi sunga jong kium louva, ahilou hile, eiho hi polanga mite musit, mite nuisat, mite kidah kihi a tin, kigel seu hen lang, mo toto hen lang hile, Pathen in amanchah thei lou diu ahi. Ahinla, hiche miphah li ho, Syria te camp lang ahin jot u chun, Pathen in ipi ana bol am atile, ijeh inem itile, Pakaiyin Syria mite jah dinga chu, hiche miphah li ho keng kho toh gin chu, kangtalai tamtah gin le sakol te keng toh gin aginsah a, sepai te hon jama kitol gin ajahsah phat na Syria mite kihou uva, vetan, eiho sat dinga Israel lengpan Hit mite leng ho le Egypt mite ho ahin thalah a, ihung bulu ahitai atiuva. Amaho miphah li ho, min imacha amu lou, imacha helou, kidah umtah, thet umtah agel ho, akeng toh gin u chu Pathen in kangtalai tamtah, sakol kangtalai tamtah le sepai ho kho toh gin a ajahsah a, Syria sepai te ho jouse jam cheh gam ahitauvin ahi. Pathen loupina chang tahen. Tunin jong, hiche miphah li ho banga chu, nang jong, mi musit jong nachan maithei, min imacha namu lou jong hi maithei, ahilou ahile ipi ham, insunga jong mi mopen nahi maithei, khosunga jong, veng sunga jong, school a jong, houbung sunga jong, ami mopen, ahi mopen a min nagel maithei ahi. Ahinla Pathen in miching ho jumsahna dinga, jachatna dinga, mingol ho amanchah ji tunia jong, hilai a mi tamtah, lengpa jong amangcha pon, sepai ja lamkaipa jong amangcha pon, numei teni jong amangcha pon, Elisha in gaothu aseipa, thuteppa chu asuhbulhit dinga chu, aneo penpen, min imacha agel lou, notthah ma umte, polanga paidoh a umte ho chu Pathen ahin manchah hilou ham? Tunin kigel neo hih in sopi, nang jong Pathen in namanchah thei ahi. Ahinla nakigel set a, namo toto uva ahile, nakigel neo uva ahile, Pathen namanchah thei lou ding ahi. Miphah li ho tobanga chu mo toto uva, thipbeh a um hilouva, Pathen in nalungthim a ipi ham napeh, burden napeh, tohdoh dinga napeh, boldoh dinga napeh, seidoh dinga napeh, talent khat beh um tei ding ahi e. Hiche Pathen in napeh pa chu hangsan tah a, hangsan tah a nakipatdoh a, pan nalah a, Pathen in nalungthim a boldoh dinga napeh pa chu nabol a, kangkang a nache ahile Pathen in mi pha li ho kengtogin, sepai tamtah kengtogin a aginsah banga chu, nangma jong insunga ding le nam sunga ding le gam sunga dinga Pathen in nahin manchah teitei ding ahi ti sumil hih in. Hiche mi pha li ho ban Pathen amanchah thei a, mi notthap le mi kidah te ho, mi li ban amanchah thei a, Israel pumpi kel le chah neh kel lhah laitah a amanchah Israel mite jouse ana huhdoh thei ahile, nang le kei jong mi ni machan eimu hih henlang, einoise henlang, eikidah henlang, eithi henlang, vaichat genthei jin eimudah henlang, eimusit jongle, Pathen toh nakikah relationship thuhtah a nanei a, Pathen in nalungthim sunga burden napeh pa chu tongdoh dinga nakipatdoh poupou va ahile, Pathen in iti jongle ama min loupina dinga nahin manchah teitei ding ti sumil hih in. Tuni hin sopi, kigel neo hih in, kigel se hih in, Satan in hichu amanchah ahi e. Pathen ama lim le mel banga nasem ahin, thil lentah tongdoh dinga, ama dinga na lentah tongdoh dinga Pathen eisem u ahi. William Carey in, Pathen a kona thil lentah mu ding kinem un lang, ama dinga, Pathen a dinga na lentah tongdoh ding kigong un ati ahi. Hiche jeh hin, tunia hiche thu nangai ho jouse, mi pha li ho banga Pathen eimanchah thei u ahi ti sumil louvin, Pathen ilungthim a pohgih na eipeh tongdoh moso dingin Pakai min in ikitem uvin ahi. Amen.